Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Алик кезет. Бүгін бізде Roblox ойын жалға сыратын боламыз. Я, достар, давайте лайктарыңызды міндет түрде басы каналға тіркелеміз. Төменде подписаться деген қызыл кнопкалар қараңдар. Бүгін біздер нандай миссис Хэппи деген біреуден қашатын боламыз. Нандай ойыншықтан қараңдар. Бұл, короче, ойыншық завод, хаги ваги сияқты. И содан кәз қашатын боламыз. Қараңдар, әне өзі тұр ғой. Ой. А, тиіспейін ба? Қорқып тұрмын ғой, қараңдар, сондай ойыншық шығаратын завод. Сол заводқа бара жатырмыз, фабрика міне осы да. Ой, жіберіп қойдың ба? Так, мен өліп қалды ғой. Қуалай ма анау, не істейді? Мә, анау қуалай екен, достар, қараңдар. Ойбай, даусын қара. Уу, жылдам жүгіреді ғой. Қашамыз, қашамыз, достар, лайктарын аямай басыңдаршы. Масқара, анау келе жатыр, анау жолды қысқартады еще. Давай! Ұстау алды мені. Мені қуады екен ғой. Қалай ұстау алды мен. Ама жол қысқартамыз, артымызға қарамаймыз. Мен анаған кіретін, кірмей қалатын шығар деп тұрсам, кіріп кеткен ғой. Так, о, далада қалды енді. О, о, смело, смело, қараңдар. Так, секір, кіріп кетек шығар қарай да қанса. Ұстау алған ғой, қалай істейді ма мен? Арғы тесікке өту керек пе? Так, әлі қуып келе жатыр қараңдар, дауыс шығады. О, тоқтады ойдың. Ана, қуып келе жатыр ана, тесіктерден. Аш. Мәс соған. Так, енді, мә, өте керемет екен дау, опа. Қалды ма? Қалды әйтеуір артта. Тағы да секіреміз, тағы да секіреміз, тағы да секіреміз, мә, күшті ғой мынау. Желмен, ой, басқа, опа. Әдемі, енді біз трубалармен. На ойыншықтардың фабрикасынан, яғни заводтан қашатын болып тұрық қой біз деген. Так, наны басамыз, иналар орнына тұрады қараңдар. Шық-шық қырдыңыз. Смело. Так, енді ары қарай бізге, мына жаққа қарай. И потом бізге мінуі керек. Так, и потом былай. Мен, окам, күшті. Астында адамды қара, көп кішкентай ол жүр ғой, мен сонда биікке кетіп қалғанмын ғой, қара. Ана құлады қасқа бұл шырап. Так, енді қайда барамыз біздер? А, мына жаққа қарай, походу. Уф. Құлап кетсең біттің ғой, мына жақта чекпоинт деген бар ма екен өзі? Мә, тағы да көтеріліп жатырмық, не пәле анау, есікке кіреміз ал. Так. Мына жақта Мисси Хэппи дейді. Короче, мына жаққа қарай мін дейді бізге. Ал. Осылай. А, мына жақта не баспалдақты алып, мынаған мін деп тұр екен ғой бізге. Мына жерге қой дейді, давай. Ойды қал. Аха, смело. Так, мына жақтан. Біздер, короче. Қазір Чемпиондар Лигасы өтіп жатыр. Бұл әлемдегі ең жақсы клубтардың матчтарын білдіреді. Сондай ақ көптеген CSGO турнирлері де бар. Осының бәріне Adinexbet-те бәс тігуге болады. Менің промокодым арқылы 520 бонус ал. Сілтеме бекітілген пікірде. Ал, егер сіз жаңа ойын сатып алып, қалтаңызға ақша тапқыңыз келсе, менде сізге ақша табу схемасы бар. Сипаттамада нұсқаулары бар сайтқа сілтеме қалдырдым, жұмыс жасап тұрған кезде үлгеріп қал. Миссис Хэппиден қашып құтылып, еще оны жеңеміз бе екен соңында? Ойнау керек дейді, мына қараңдар, мына қырынан тұратын ойын. Мә, мына қара. Е-мәй, артта келе жатыр мынау. Мәәә, мынау жетіп қалды маған. Ұстады. Ааа, гейм овер дейді. Мен ана жерді секіре алмай қалдым, достар. Ана не істейді, атып кету керек па бірдеңе ғой. Мәәә, өте қызықты екен, достар, қараңдар. Так, асықпаймыз. Мынау қатты жылдам ғой кәдімгідей. А, бүйтіп жару керек астынан. Типа ана баяғы Марио сияқты ғой. Давай, давай, да, тағы да жетіп қалды, тағы да бочка бар ма? Коробка бар ма? Бар екен, достар, қараңдар. О, жарылды. Жеңдім, ура, достар, лайктарыңды басыңдар. Так, енді ары қарай лазерлерден смело өтеміз. Вот. И мына жақта қараңдар, кубик рубик бізді қуалап жүр ғой. А, мынандай жерге тұрып қалу керек. Өте керемет істеген ойыншықтарды. Так, смело. Елді артынан. Уф, өттім. Так, мына қараңдар, мыналарды. Осылардың аты не дейтін еді? Мен осыларды шеше алмаймын. Бірдеңе деген ғой аты.
Короче, налардың. А, бұрышына кетіп тұр көрек ең ғой. Осы ойыншықтарды. Я тайминг ұстау керек мына жерде. Мә, өте қызық. Осын деген жасай алмаймын. Қалай өздерінің тактикалары бар да негізі 9 секунд, 10 секунд тастайтын. Так, мына жақта пушканы көріп тұрмын. Что-то атамыз біз. Қараңдар. Ууу, жетеміз ба? Точно, мә, точно. Кәмбіде атты ғой дәл. Так, енді ары қарай бізге. Мен өте керемет ойыншық екен достар, маған өте ұнады мына карта. Сұмдық. Көңілді еще жарық. Еще әдемі ғой, жақсы істеп қойған екен барлығын. Даңғара, мына жақта тағы да сондай жет бар. Аяқпен түскен соң ғой. Так, былай. Ай, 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 ой, уф. Осылай қиын екен оның негізі. Так, есікті аштық, енді бізге былай. Былай. Осылай, қысылай, уф, өзім секірейінде отырмын ғой, тек бит, бит, қозғалып. Так, енді ары қарай төменге түсеміз. Енді мана жоғарға көтеріліп едік, енді төменге қарай түсеміз. Қараңдар. Төменге түсеміз. И потом мына жерде қатты жылдам жүгіре ма? Ну, жылдам. Мә, төбесін көрсет енді. Қараңдар, ешқайда бұра алмаймын камераны. О, қиын. Қиын. О, мә. Кәдімгідей қиын, ана бар, ана қызды өте алмай отырмын. Так. Асықпасақ болады бізге бірақ. Міне. Немене асықпау керек? Вот. Вот. Асықпау керек екен. Мә, осындай баяғыда телефоннан GTA ойнайтын едік қой біз. Е, қайран кездер, ай! Кетті ма? Так, бұрышына тұру керек та. Уф, үлгердім. Уф. Мә, өте қызықты, е? И мына жерден біздер мынаны басамыз. Төменге түсеміз бе, немен жоғары көтерілетін шығар деп отырсам. Так, дыңылдап жатыр. Дыңылдап жатыр. Ә, мынаған жетіп алған соң. И потом. Мына жерде. Мә, төбелесеміз достар. Бос тұр ғой мына жерде. Мына ішіне кіріп кетуге болады да. Аха, төменге түсу керек пе бізге енді? Қыз түс давай. Түсті ал ана. Пушка береді екен түссең қараңдар. Айттым ғой әне. На, на, на. А, қолдарын ату керек бізге. Оны қолдат мен. Ай, атып атырмын ау. Қолынан ату керек достар, қараңдар, пулеметтерін қысындыру керек. Давай, сындырдым бір қолын. Давай, екінші қол, давай, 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 давай. Сындырдым. Енді істейсің ал. Ха-ха. Өліп қалдың ба, болды ма? О, изи екен ғой, так, есік ашылды мана жақтан. Смело, екі қолын атып сағансың ғой. А, мына жақтан секіреміз енді, қараңдар, жылдам. А, анау, ой, мен лазер шығар деп тұрсам. Лазер шығар деп тұрмын ғой мен анадан. Биік жер екен ғой секіретін. Аха, мә, басым айналып жатыр мен. Так, осылай, осылай, осылай. И потом осылай. Есікті ашыңдар. Бітті ма? О, бізді машина күтіп тұр, қараңдар, бітті ау деймін походу. Ойыншықтар фабрикасынан осы жерден қашып құтыласың екен. Міне, картаның аты достар, қараңдар. Мисс екісі хэппиэс. Той шоп дейді, той шоп деген, короче, ойыншықтар әлемі ма, ойыншықтар бірдеңесі ғой. Қараңдар, мен машинамен кетіп бара жатырмын. Давай! Бас газды! Ооо, еще розовый екен да, қараңдаш. Давай, сәлем деп, а, қоштасып жатыр, пока деп жатыр, короче. Жақсы, и мына төбесінде не бар екен, бізді сюрприз күтіп тұрған сияқты ғой. Машина деген өп үлкен ғой жаңағы GTA-дағы машиналар сияқты. Так, жаңа пушка жоқ та менде жылдам жүгіретін. Давай, онда жайлап көтеріле берейік. Мә, не деген биіктік мынау. Ей, мынау төмен, бүйтіп барасаң төмен түсіп кетесің екен. Давай, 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 давай. Секіріп көрейін бе, түсіп кетем бе екен? А, түсіп кетем екен, болмайды екен. Так. Не бар екен төбесінде? Маған қызық болып тұр. Бүйтсем, мініп келатырмын ба мен? Түсіп келатырмын ба? Түсіп кетеді екен, бүйтіп жақындатсаң көрдіңдер ма? Қара, түсіп кетеді. Так, смело, мініп келе жатырмыз достар, қараңдар. Әлде біраз бар екен. Мен әдейі шығартып қойған ғой төбесінде. Бір сюрприз бар ма білмеймін, не бар екен. Бірақ мен өзім көргім келіп тұр. Ойбай, шошып кеттім ғой. Үлкен біреу тұр екен. Қараңдар, Алик. Мен төртінші орында тұрмын достар. Бір, екі, үш, төртінші тұрмын. Қараңдар, 568 секундта өтіп кетіппін. Нормальный рекорд достар, әлем бойынша.
Базар жоқ, қараңдар, біреу 527 секундта өткен екен. Ол андай бірдеңелер сатып алған ғой, енді жаңа вертолет, андай секретін бірдеңелер тұр, сондай сатып алған. Так, достар, осымен видео аяқталды. Аман сау болыңдар, каналға тіркеліңдер. Мына жерде шыққан екі видеоны көріп тұрсаңыздар, давайте.